Filthy things. Biyela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wena uyakuthanda usidalwa esadalwa nguye kuthi ukhonze yena yedwa ungakhosi amadlozi ungakhosi izithixo khoza uNkulunkulu yena qobo lwakhe. Namhlanje uNkulunkulu uyakudinga mntaka baba kuthi awubuyele kuyena sizanethuka emhlabeni ukuthi ungatshintsha ungalunga. It's only God who can restore a good character in you. It's only God who can rebuild you. Akuna prophet, akuna muntu angakusiza wena. Kodwa uNkulunkulu yena qobo lwakhe. He's the only one who can help you. He's the only one who can deliver you from all the bondage that you are in. uNkulunkulu kuphela ongakusizayo. Uthi unenkinga yena uNkulunkulu. Bonke abaphuza uJezebel. Abaphuza ebufebeni bakhe. Abajoyina ubufebeni bakaJezebel. Uthi Jezebel akakhupukanga. Ingakho namhlanje uyala ukukhuphuka wena ngoba ufuza uJezebel. uNkulunkulu akusiza namhlanje ukuthi inhliziyo yakho mayibukele ivangeli elokukhuphuka elokubuyela noJesu. Buyelani kuJesu. He's the only one who can restore your life. He's the only one who can restore your character. Only Jesus. Ozokhipha emhlabeni, ozokhipha kudakweni, ozokhipha emhlabeni, ozokhipha kutshontsheni uJesu kuphela. Only God who can help you. Namhlanje buyela kuJesu. Buyela kuJesu, buyela kuJesu. Sizanethuba. We don't know ukuthi uyofa nini. Ukufa kwakho uyofa kuphi? Uyofela emanyaleni, uyofela emhlabeni, uyofela kudakweni, uyofela kutshontsheni, uyofela kubulaleni. Uyofela kuphi na? Inkokela yesono ukufa. And uma ufa uJesu ngamukelanga, be sure of that the hell is yours. Be sure. Kuti soko esakho. And uNkulunkulu akenzela ngisoko. Irapela modingo wami solo. Oh, irapela modingo wami solo. Blue. Wami solo. Wami solo. Irapela modingo wami solo. Irapela modingo wami solo. Solo. Esimanga. Hallelujah. Tanda zunkulunkulu. Esimanga. Esimanga. Tanda zunkulunkulu. Esimanga. Hallelujah. Tanda zunkulunkulu. Esimanga. Oh, sithanda uNkulunkulu. Esimanga. Oh, sithanda uNkulunkulu. Esimanga. Hallelujah, sithanda uNkulunkulu. Esimanga. Hallelujah, sithanda uNkulunkulu. Esimanga.
sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Haleluya sithandaza wesimanga sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Haleluya sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Haleluya sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Sithandaza uNkulunkulu wesimanga. Uyongena kanjani lemithwalo ebaleni ninyanyise uNkulunkulu nabantwana bePastoras kungaba njani igijima totinikela nomunye uthi uyahlanya ucela ukuthi 1 million more than 2 million yabantu ekuthatha amabhruku emhlabeni batongena esokhweni na sithi yebo bayongena esokhweni nafathi bonke mina if la iPastoras ni 100,000 nafathi amabhruku niyolahlwa nonke esokhweni kungaba njani ugijima totinikela nomunye uthi bishop yamakasana ngitshela angithi bishop wamnowasifebe ukuthi unaba abafathi ebangeni uyakutshela kanjani ukuthi ugqoke kahle njengamake uyakutshela kanjani ukuthi uyekele ukuthi make up ngoba niyamjabulisa nobishop onongwababana niyamjabulisa nobishop onwesifebe. That is why akangitshela ukuthi thekela intombi zathi bunu akangitshela ukuthi yekela kubeka ama-private phethwane ebaleni uyalekela nomfundisi wenu ngoba ufuna ukuthi nabanye babathunywa ngusathane abafundisi benu labo ungaba njani ugijime namuhla utotinikela ngoba siwokho sithi idustbin yabantu abangigonile ungaba njani ugijime namuhla uthi uNkulunkulu ngivele nzaba namhla ngiyadinikela ungaba njani ugijime abantu bePastoras itotinikela kuNkulunkulu ngoba lala simakade liwena abantu abanjalo omake bakuthi amathaveni osesa ukuthi amathaveni bathola amakhondomu alenze ubufebe lilakela ukuthi asimakade liwena abantu abanjalo awulale ekhaya phela wena uma kufika weekend inkonzo yakho idungekile ngobufebe that's why awulala nasekhaya wena ungaba njani ugijima totinikela une 3-4-5 abantwana bobufebe nomunye akwazi ukuthi athole kanjani ngoba uvuka nje sewunesisu wena sekufebe njengenja ingqondo inja yazi inja ekamakhelwane wena ne-3-4 yamadoda akwazi ukuthi esithi sabani uphila bakugulane nenja isihlwane sine-order sometimes siyakhona siyathi ukuthi indoda yaso ihlala ku-next door wena umithise 3-4 amadoda awazi ukuthi ngibani ukuthi kumithisile uphila impilo yenja inja enasibongo even alabantwana bakho abanasibongo phela abantwana bakho wena mondishumsho wena makho ePastoras unefa abantwana phela wena awukwazi ukuthi nomunye ukhali weguphi banetibongo tawuthi kuwekhulele banefoyeti bangubantwana bakho ngoba abantwana benja inja inoboli ene inja bayiloboli mntwana wePastoras nawe uma uthola une-4-5 abantwana bangakulobolanga ufana nenja phela wena ungaba njani ugijima totinikela une-3-4-7 abantwana bonke ufaka amakhala namanye emtimbeni wakho ufaka ama-cream sokuthi uyamsola Jesu wena uyamsola uNkulunkulu ukuthi akudalanga kahle bana badala umuntu basekubophelele wathi bonke kuhle abantu namhla bamelana nesandla yaNkulunkulu bantu bathi tshintsha amakhala bantu bafaka ama-cream bantu bafaka into ebusweni bafuna kuba mhlophe nabanye sebagoqa kwesikhumba size simeruni ngenxa yokufaka ama-makeup ngenxa yokufaka ama-cream ebusweni sikhumba sakho sesimeruni utshintsha ikhala ngoba uyamsola uNkulunkulu ikhala akunike yona kepha Jesu namhla yakubita uthi hlukana ngokonke uthi lapha kwenye incwadi yaLuka intwele takho ngiyathatha itibaliwe netintwele tifanelako wena uthi thathaphi ufaka tinwele abantu abafile wena ufaka tinwele amadimoni wena kungakala semsuphupha udlengulwa ngoba ufaka tinwele kufanele ufaka amatinye amagolide Jesu kunikile amatinye akho wena ufaka amacici wena ugqoka amabhruku ugqoka ama-out Jesu udale ukuthi ugqoke kahle ufaneleke Jesu udale ukuthi umhloniphe hlukane amabhruku nemawigi hlukane ama-cream namapenda umlomo ugqoke kahle ngokuhlonipha ugqoke ukuhlonipha umtimba wakho ungagqoki ngathi usifebeni umfati akagqoki ibhruku umfati ugqoke irogo namasiketi aphinze ahloniphe
manje namhla abantu bahambela uNkulunkulu ngikhulu amen bazalwane manje Jesu uyanibita nami abantu basePostolus abantu bakulesikhathi Jesu uthi sinziswane lihlukane sonke sono lihlukane wonke amanyala nabatshontsha ngabahlukane nokutshontsha abahlela imindeni bahlukane nokuhlela imindeni nabantu aba-abortion bahlukane nabantu aba-abortion bonke labantu ababubi bahlukane bubi babo uthi ngiyeda masinyane manje ngitane umvuzo sowungakafiki umvuzo wakho sinziswa unikele impilo yakho uNkulunkulu hlukana konke lokubi konke lokwenza uNkulunkulu akufuni hlukana nako wamukele Jesu njengenkosi nemsinzisi angayisinzisa impilo yakho angakulungisisa impilo yakho uyahluleka wena kepha udinga Jesu uboshiwe uboshwe tshwala uboshwe sono Jesu akakukhulula namhla manje Jesu khona kule ndzawo uthi ngaphambi kokuba afike ivangeli liyashiyelwa yonke indzawo kuze ukuthi lo nalo yabuyitwa abutwe ukuthi awulivanga livangeli lishiyelwe esitradini sakho na kungakwasithume ukuthi hambane etradini nimeme bantu ukuthi bete edilini lakho Jesu ukuthi asinimeme manje siyanimema namhla sinimemela kuJesu sukane sonfele Jezebel bonke abafuza uSathane bazokufa lentizwe yaNkulunkulu kuGenesis uSathane ulahlela emhlabeni ethukuthele eyazi ukuthi isikhathi sakhe sincane uSathane umkhohlisi okhohlisa abantu ukuthi baphile ngalendlela yobubi abaphile ngendlela engamesaba uNkulunkulu abagoba noma yini abayenze noma yini abayenze imikhuba emibi efuza uJezebel kodwa uyabayenga ukuthi isikhathi sihambe bashone bangalazanga iqiniso ukuthi mabezoshona bazongena esihogweni kodwa uNkulunkulu icebo lakho ukuthi akafuna ukuthi umuntu afele sonweni namhlanje mntaka baba siyakushubayeza siyakucela sithi uNkulunkulu akakusize awuphenduke repent come back to God uyela kuNkulunkulu usasechance lokuphila emhlabeni uyela kuNkulunkulu usasechance lokuphila emhlabeni asazi ukuthi mhlawumbe kusasa uzoba ungasekho kodwa ufela kuphi na ufela emanyaleni ufela emfebeni ufela ebugebengeni ufela ekuloyeni ufela kungawabeni ebufebeni namhlanje sithi repent come back to God so that a chance namhlanje come back to God repent uyela kuNkulunkulu repent uyela kuNkulunkulu so that a chance emhlabeni lokuthi ungalungisa uNkulunkulu akanayo idustbin yabantu ufuna ukuthi wonke umuntu asindiswe ufuna ukuthi wonke umuntu awubuyele kuyena ngoba you as a man you as a human being you have been formed with the image of God ukuthi wena ufana noNkulunkulu uNkulunkulu akafuna ukuthi uyalahleka kodwa uSathane uyakhohlisa ukuthi awuphile impilo engamesaba uNkulunkulu awuphile impilo enga-honor uNkulunkulu bese uzokuthi uzothola ukuthi uzoya esihogweni kodwa uNkulunkulu uyakudinga namhlanje uthi ubuyele ekhaya ngoba bonke abaphuza uJezebel bazoya esihogweni bonke abafebayo bonke abatshontshayo bonke abaloyayo bonke ababulalayo bazoya esihogweni amen bonke benza imikhuba yonke yamanyala uyani tongena bantu bathi no ngeke singene edilini thina nawe nje siyashumayela namuhla uthi ngeke ngiye kuJesu usasebhizinani phela la emhlabeni wena uma uyalathi indzaba kaNkulunkulu wena ngoba uNkulunkulu phela uyaku-invite njengemntwana wakhe uyakwazi ukuthi uNkulunkulu wena ukubumbile that's why athumela abantu kuthe abantu bama kuthi bazange bayivindzabela isonto hambani balanze niyobatshela ukuthi lidini selilungile mara abantu bayala phela kuvuye edilini lasimakathi bantu bayaphikisana nelivangeli abalifuni noma uthi hayi phela le ndaba yokusindiswa iyenzana ikwenza silima uyabona abantu ukuthi basindisiwe abasakhona ukubhema ligwayi uyabona ukuthi abantu basindisiwe wena lasakuba phela idemoni lebunyanga phela wena akafuni ukuthi usindiswe uSathane at least wale demon phela ngaphuma kulo yenye indoda beyikhala emathuneni but the day isindiswe ngalo
Jesu uyavela kuyaphuma emathuneni. Uma ungavumela Jesu angene ekhaya lakho wena, ningaphuma nani emathuneni ebunyanga, ningaphuma nani emathuneni ebungoma, ningaphuma nani emathuneni ebuthakathi. Nawe uhlele emathuneni make, nje uma nje usikhuluma nje make, uyadilungiselela wena, ukhona la uyakhona. Akuthi indoda akakukho ayazi le ndoda ukuthi uyakuphi, mara kukhona la uyakhona wena. Uma labantu basuka la bathi siya ecrossini, siya ePitori, abuye sisi abuye sa pregnant, then ayenze abortion. uNkulunkulu ayibona le ndzaba make, iyamnyenyisa uNkulunkulu. Ungaba njani bantu awula eFosloras njengoba livisa sishumayela kangaka ugijima utotinikela. Simakazi ufuna umuntu atinikele, ufuna ukuthi abuye kuye ngoba phela nanikele emanyaleni. Labanye bathi bagogo bathi ngeke sibayekele ngoba phela ngiva ukuthi basikhulisile. Sawuma sibashiya asabaphathi bagogo wethu, asabakhumbuli kunani. Why kumele sibakuwaye kumele usikhumbule bagogo wakho. La gogo wakho wafa nge-AIDS wena, la gogo wakho mdubulile wena, la gogo wakho ufe ngesifo, bayeka umloyile ugogo wakho wafa mara wena lakho. Jesu akazange afe. The time when God ukuthi ufile bekahambile kanzile labanye ehayidesi bakufana nawe phela ukuthi wafika ngasindiswanga labanye bakhona. Jesu ethela ivangeli. Ungaba njani awugijima utotinikela uyekele njalo bagogo wakho bekuye kuphaka. Unihamba nje bantwana eFosloras nibophelele emadukweni abagogo wenu ebunyanga. Ucanga ukuthi iduku wena ngingakuvikela ukuthi ungafi wena. Uma Sathane sakhula nzina leduku lakhe uyawushona esogweni. Ungaba njani ugijime namuhla utotinikela uma ufanele indawo umuntu wala eFosloras ngoba nikele emanyaleni tinginteni nje. Labanikhethe indlela emanyaleni nikhethe tinginteni. Ubukela ama-pornography khona la ukhethe khona. Niyamnyanyisa uNkulunkulu bantu wala eFosloras. Abanje uthi khele nje kuyabanza kumuntu kangaka unema-black label endlini yakho. Niyamnyanyisa uNkulunkulu. Ungaba njani igijima utotinikela uma nivalethe indzawo bantu wala eFosloras niphume kulamanyala. Lo munye uthi hey engini yami tipoko sithi nini sengiyayiyophenga ngathiwa ngiyothi ngeza le tipoko ngithi ukuthi yojika tinibulale nabantu wala eFosloras. Ungaba njani igijima utotinikela nishiye amanyala abantu wala eFosloras. Ungaba njani ugijima utotinikela before ungene emathuneni ngoba emathuneni phela sasindiswi sewuyabola nje kuphela umoya uhambile esogweni. Ungaba njani ubuye kuNkulunkulu isikhathi asekhona nina abantu wala eFosloras. Verse 16 to 17. Anati yini ukuthi nina nilithempeli laNkulunkulu nekuthi moya waNkulunkulu uhlala ekhathi kini. Nangabe umuntu abhidlita ithempeli laNkulunkulu uNkulunkulu uyakumbhidlita naye ngoba ithempeli laNkulunkulu lingcwele. Ninekeni ngilo lithempeli. Sibula sesikwembu ile isati extension wayisola misisi yawo yentumbuluko ungayi-oni tempele yeleyo utatihlamulela siku ufaka khoma miri wa wena kahle ukhome hi ndlela ya kahle ku ri siku ufaka u ta nghena tilo ra Xikwembu. I Bibele miri wa wena i tempele ya Xikwembu wo hanya ka woho a hi wa wena. Moya wolowo u nga ndzeni ka wena wa ku durha a wu ku na kun'wana u nga ta wu kuma kona. Loko wu ona u ya ku tihlamuleleni amukela leswi Xikwembu xa ku nyika swona. Wa tiva khumela vutima bya wena byi dzunisa Xikwembu. Wa ku tshuka khensa ku tshuka kwalomu ka wena ku dzunisa Xikwembu. Loko u na matino ola ya ku va ya ri hayi khala yin'wana tsaka hi wona u nga zi u faka ti-dis gold matino we ya tsakisa Xikwembu. Minona ya wena yi komile Xikwembu xa yi rhandza. Tindleva ta wena ti saseke ti nga ri na masuluvere. Khensa Xikwembu u nga zi u endla leswi Xikwembu xi nga ku vekisa swona. Na wa wu pfumeli ku leswi u nga swi endla un'wana a fika a tatisa ka swona. Why u fanele Xikwembu xi pfumela u fika u tatisa ka leswi u nga endla hi xona ka miri wa wena. Amukela leswi Xikwembu xi nga ku vekisa swona u ta fa u nghena tilo ra Xikwembu. A hi khongele makwerhu wa mina evitweni ra matimba ra ku va Job hosele tilweni a ya twa rito ra wena Baba a ku leswaku lowun'wana la twa ka rito ra wena a tisola eka rona Xikwembu wa mu rivalela u nyika vutomi na mukhongela Xikwembu hi luya Baba hosi ya matimba hinkwawo wa tisola hosele tilweni n'wi endle tintswalo u n'wi ponisa hi vito ra Yesu ra matimba ra Kreste.
N'wina ma hatleleke ma lungiselaka ku ya etikerekeni na ku ya laha mi yaka kona. Ni rhandza ku mi tsundzuxa kumbe ku mi tisela mahungu lamanene mixo wa namuntlha. U nga si ya khoma hinkwaswo ringisela rito ra Xikwembu leri ri nga tisiwa ka wena. Xikwembu lexi ku rhandzaka xi ku nyika vutomi ku va namuntlha u ta hanya. A xi ku nyikaka vutomi ku va u ya ti endlela leswi u swi lavaka. Vutomi leswi nga ku nyika byo Xikwembu i ku wena n'wini u endla leswi Xikwembu xi lavaka swona. Loko u nga byi hanyi ndlela leyi Xikwembu xi swi lavisaka xi ta bhiteka xi ku yisa etiheleni. Se yingisela namuntlha makwerhu u nga si ya fa. Pfumela Xikwembu namuntlha xi va hosi ni muponisi wa wena evuton'wini bya wena. Se ni rhandza ku ku tsundzuxa hi marito matsongo lama kumekaka eka Makorinte wa ku sungula chapter 3 verse 16. Siku u Xikwembu xi surhandaka na wena miri wolowo xi ta ku vhonya na. U nga tsaka we u aka yindlu ya wena yi va kahle munhu a ta laha taka ko a fika a yi chela leswi swa ku nuha endzeni ka yona. U ake yindlu ya wena hi mali ya ku durha. U teka nkarhi wa wena u lunghisa swa wena munhu a ta laha taka ko a tisa xiyimanga xa ku fa endzeni ka yona. U nga tsaka hi sweswo ke. Se u lava Xikwembu xi tsaka hi vutomi lebyi byi endlaka ka miri wo holowo. Xikwembu xi ku nyike miri wo holowo ku u ta xi dzunisa. We u teka miri wo holowo u wu dzahisa swinefu. U teka miri wo holowo u wu dzahisa mafole. U teka miri wo holowo u wu nwisa mabyala. U teka miri wo holowo u yiva hi wona. Xikwembu xi lo onhaka miri lowu na xona xi ta wu onha. U teka miri wo holowo u wu pendla leswi u wu pendlisaka swona. Xikwembu xi loko u onha miri lowu loko u tlhela ka xona u ya tiheleni. Xikwembu xi ku nyike miri wa ku saseka sesi. Xikwembu xi ku nyike miri wa ku saseka webudi. Hlayisa miri wo holowo u nga cheli leswi yilaka endzeni ka wona. Vona leswaku leswi nga endzeni ka miri wo holowo swi basile. Xikwembu xi teke moya wa xona wa nkoka xi wu chela emirini wa wena. Xi languteka siku u vuyaku wu vuya wu basile. A xi wu languteka ku vuya wu thyakile. Siku u vuyaku xi wu languteka leswaku wu vuya wu basile. Se loko we u ya teka miri wo holowo u endla leswi u swi lavaka i tempele ya Xikwembu miri wo holowo. A wu fanelanga wu onha. Loko u onha u ya tiheleni. Loko u za u faka leswi yilaka u faka u chela tinxiyi u le ku onheni miri wo holowo. Loko u za u faka minwala ya ku leha u le ku onheni miri wo holowo. Loko u za u faka ti-makeup u le ku onheni miri wo holowo. Miri wa wena tempele ya Xikwembu. Siku u onhaku siku u faka u ta fa u ya tiheleni. Xikwembu xi ku nyike miri wo holowo ku va u ta hanya ka wona not u cinca leswi nga ka wona. Xi ku vone u sasekile hi yo mhaka xi ku nyika emiri wa ku saseka. Se u teka moya wa xona wa ku saseka we u pendapenda hi swa wena u ya fa u ya tiheleni. Makwerhu ti langute vutomi bya wena u wa nkoka wena. Rhandza vutomi bya wena u xivumbiwa xa Xikwembu. U nga lavi ku tifisa u ya tiheleni. Rhandza miri wa wena. Xikwembu xi ku nyika wona hikuva xi ku vone u sasekile. Hi yo mhaka ka Genesis chapter 1 xi ri Xikwembu xi vone xin'wana na xin'wana xi sasekile. Hi yo mhaka miri wa wena Xikwembu xi wu vone. Inja ya talisa ya baleka va yi talisa va yi xiya. U nga va njhani ku Timothy tinikela uma u vale tindzava motora hi Phosphorus. Akekho njengawe ungalinganiswa awusithi phakathi awusithi akekho Baba wethu wasezulwini uNkulunkulu wethu leyinwele. Abantu bakho uNkulunkulu siyababeka uNkulunkulu esandleni takho.
siyabakhulekela simakathi egameni enkosi yami uJesu Kristu. Sicela uNkulunkulu bakamele kululala sathana ukuthi libekile uNkulunkulu esizogweni ukuthi mabangena abantu bangasindiswanga uyoba ubabhizi nabo. Siyabakhulekela simakathi egameni enkosi yami uJesu. Uma ucreate siwoko simakathi wacreate sathana uzange ucreate lo muntu kodwa ukuphikisana nawe umuntu wenza ukuthi bayolakha nabo egameni enkosi yami uJesu Kristu. Noah, that's why let's put this up Gomorrah, that's the dome. Uma siyaphuma phela siphume na eGomorrah la siyakhona sathi ukuthi umfana siyokuthola na uma siyaphuma la eGomorrah asathi sashakona siyokhona kipathisi na abazali beGomorrah basindiswe abantu bakhala eFosona bakhile inhloko bakhele emanyaleni nalabufebe nalezibekele emakhondomo izinto ubufebe bantu la eFosona la uNkulunkulu ufuna ukuthi sindiswe ungabanjani ugijima namuhla ungabanjani namhla ugijime uzokunikela ngoba phela ukhela amanyaleni wena unyayisa uNkulunkulu umuntu la eFosona unyayisa mdatha bathi dustbin yamuntu ayikho mara namhla sakutshela ukuthi ikhona idustbin yamuntu yakuthi uNkulunkulu lakha igwabani khona ikhona idustbin yamuntu yakuthi uNkulunkulu lakha ama-developshippers kunama-developshippers kule ndzawo kunabasatanisi kule ndzawo kunabathakathi kule ndzawo kunabantu bakuthi bayabhema kule ndzawo idustbin yenu kuyoba siwokho nabantu bala eFosona ngoba sewuyanuka phambi kaNkulunkulu phela wena ukhwalifaya ukuthi uyongena edustbinini idustbin yomloyi idustbin yomthakathi idustbin yesangoma namunye uzayo isangoma saNkulunkulu isangoma sasathane akusisangoma saNkulunkulu ni uNkulunkulu uNkulunkulu asakadala isangoma la emhlabeni uNkulunkulu asakadala umthakathi emhlabeni uNkulunkulu sifaka akasimbanga la emhlabeni likhena lesbian akazathi uNkulunkulu iqhamuka kuphi ngoba yabona sathane ucreateile ligay ucreate lesbian labanye bathi hayi i-lesbian msatholakala ebangeni yebo lelo bangela sathane linama-lesbian lelo bangela sathane linemagay lelo bangela sathane linamafata amabhruku lelo bangela sathane linamafata amatiki bayathi make-up libangela sathane lelo lakuthi magay babafundisi marabafundisi babamagay bathi ugwala abantu akunyanyisa uNkulunkulu ngikumele kuphendula kwandala eFosona Jehova lokhethe emazulwini uyikhethe edustbin wayikhethe sathane mara inkinga yakhona bantu sibayamandla sathane balanzela imikhumbi yasathane that is why nabo yangena edustbinini yakuthi uNkulunkulu wayikhethe sathane ledustbin seniyongena ninabafata la eFosona ngekwenza ama-abortion niyongena kule dustbin yesiwoko ngenama-makeup yabo inkulumo yabo ifuza uJezebeli uNkulunkulu bonke abafuza uJezebeli uNkulunkulu uzawubhubhisa namhlanje ufuze bani na impilo yakho mawuzibheka wena ufuze bani na awufebe ucomdate awuloya to comdate ufuze bani ufuze Jezebeli kodwa izigqibo zikaJezebeli ukufa namhlanje ubuyele ekhaya mntakababa repent from your sin come back to God ngoba uNkulunkulu uyakudinga come back to God ngoba uNkulunkulu kuyena kunokuphila come back to God ngoba uNkulunkulu kunokuphila buyelani kuNkulunkulu makhona namhlanje siyabebeza eFosloras siza ngothando likaNkulunkulu kuthi kungabi nomuntu namunye oza kuphupha noma ukufa Jesu akakhulula namhla manje Jesu khona kule ndzawo uthi ngaphambi kokuba fike ivangeli liyoshunyelwa yonke indzawo uze ukuthi lona lo yabuyitwa abantu ukuthi awulivanga lishunyelwa estradini sakho na ungaba sithumela ukuthi abhale estradini limeme abantu ukuthi bete edzinini lakho Jesu uthi asinimeme manje siyanimema namhla sinimema nakuJesu sukane esontweni ite kuJesu sukane ebantwini ite kuJesu sukane kubaprofethi ite kuJesu umprofethi wakho akanazulu uJesu onezulu manje kungaba sinibitela kuye asinibitele emasontweni sinibitela kuJesu kuthi yamukela Jesu nenkosi nemsindisi ushiye tono ushiye konke kungqola ushiye konke manyana Jesu angafiki sinziswa namhla ngoba ngale kwethuna
akusasinziswa ngale kwethuna akusathethelwa tono bakabuya utabuya njengemgwebi uthi mgwebi usemnyango manje mgwebi angafiki uthi simgwebi sinikhumbude uthi uyabuya masinyane uthi utawubuya bantu bajabulile bangcebelekile njengesikhathi sanowa njengesikhathi ebashada benzisa bento konke kumnanzi bagruva kepha lafika lisuku lohlupheko wafika zamqolo utawuvalwa umnyango namhla umnyango sengavalwa nikela impilo yakho kuKristu Jesu hlukana nesono hlukana wonke amanyala ilanga lokuhlupheka lingakafiki umnyango usavuliwe usengayinikela impilo yakho usengakusinziswa namhla usengayitshintsha uthi ngiyeda masinyane manje angakafiki uyakumema umenyiwe namhla ukuza kuye umenyiwe namhla sihlobo sakho wawasali ngeliphutha Jesu ukuthanzile uthi lengibathanza uyabasola lengibathanza uyabayala kungaba kutshela tono takho namhla ukuthi phenduka uyamenywa namhla wawasali ngeliphutha ngena Donare da pela modi, wahudira mitono. Hallelujah, re da pela modi, wa mitono. Usithanda sukulu wesimanga. Hallelujah, sithanda sukulu wesimanga. Hallelujah, sithanda sukulu zimanga izithanda zonkulunkulu wezimanga sithanda sukulu wezimanga nkulunkulu wezimanga sithanda zonkulunkulu wezimanga sithanda zonkulunkulu wezimanga sithanda sukulu Hallelujah, sithanda zonkulunkulu wezimanga Hallelujah, sithanda nkulunkulu emithwalo uyongena kanjani uze ufuna ivangeli lishunyayelwe kuwo umhlaba wonke uze kungabi khona abane-excuse uthi angilivakali iva lishunyayelwa umumake ugqoka amabhruku noma umsesi ugqoka amabhruku Jesu angakufuni lokho hlukane amabhruku ugqoke kahle uthi hloniphe njengamake noma njengasesi mawuhamba uvete amabele uvete ama-cleavage hlukane kuhambaza kuhlukane kuhamba ngquli ugqoke kahle uhloniphe emtimba wakho Jesu angakufuni lokho mangabe ukhona uphema tinwele Jesu angakufuni lokho ukunikela tinwele takho temvelo ukhona ufakela ama-happys nemawiki Jesu akunikela tinwele takho temvelo hlukane ufaka amawiki emadimoni nikela impilo yakho kuJesu ubhizi ufaka amamaskari noma wena ama-makeup Jesu angakufuni lokho uthi lapha ku-Isaya nje umuntu angangibuta noma sikole singangibuta ukuthi waye umdala so libumba liyamsola umdali walo na phela wena umdalwe nguKristu Jesu bakakunika ikhala lakuthi ublack awukunika ukuthi ublack manje ufaka amakhala amanye emtimbeni wakho ufaka ama-cream njengokuthi uyamsola Jesu wena uyamsola uNkulunkulu ukuthi akudalanga kahle mana madala umuntu wathi konke kuphelele wathi konke kuhle mana bantu namhla bamelana nensandla kaNkulunkulu bantu bathi tshintsha amakhala bantu bafaka ama-cream bantu bafaka tinto ebusweni bafuna kuba mhlophe abanye sebagwagwa kwesikhumba size simeruni ngenxa yokufaka ama-makeup ngenxa yokufaka ama-cream ebusweni sikhumba sakho sesimeruni utshintshe ikhala ngoba uyamsola uNkulunkulu ikhala kunike yona kepha Jesu namhla yakubita uthi hlukana ngokonke uthi lapha kulenye incwadi yeLuka tinwele takho ngiyathatha tibaliwe letinwele tifake nako wena uthi thathaphi ufaka tinwele abantu abafile wena ufaka tinwele amadimoni wena kungabe lasebusuku udlengulwa ngoba ufaka tinwele okufakela ufaka amatinyo amagolide Jesu ukunikile amatinyo akho wena ufaka amacici wena ugqoka amabhruku ugqoka tinto amakawuti
Jesu ukudala ukuthi ugqoke kahle ufaneleke. Jesu ukudala ukuthi umhloniphe. Hlukana namabhruku namawigi, hlukana namacream namapenda umlomo. Ugqoke kahle ngokuhlonipha, ugqoke ubuhloniphe umtimba wakho. Ungagqoki ngathi usifebeni. Umfati akagqoki ibhruku, umfati ugqoka irogo namasiketi, aphinde ahloniphe. Manje namhla abantu bahambela uNkulunkulu ngquni. Amen bazalwane. Manje Jesu uyanibita namhla abantu basePostolasi, abantu bakulestrati. Jesu uthi sinziswane, lihlukane sonke sono, lihlukane wonke emanyala. Abatshontsha bahlukane nokutshontsha, abahlela imindeni bahlukane nokuhlela imindeni, abantu ama-abortion bahlukane nabantu ama-abortion, bonke labantu ababubi bahlukane ububi babo. Uthi ngiyeda masinyane, manje ngidala umvuzo. Sowungakafiki umvuzo wakho, sinzisa unikele impilo yakho kuNkulunkulu. Hlukana wonke lokubi, konke Uyathatha esifake esogweni, uyabona umthakathi ungcolile. That's why uNkulunkulu angithatha ngifake esogweni. Mara into ukuthi kahle bakithi niyazi nokuthi ayifakwe edustbinini, iyathathwa ibekwe kahle. Umuntu okuthi uyofana emhlabeni alungile, uNkulunkulu uyamthatha uthi Jesu ngiyakhuphuka ngiyonento enzayo yokuhlala. Mara into ukuthi engcolile iyanuka phambi kwaNkulunkulu, uyayithatha ifake esogweni. Uma khona umthakathi sokusuka anuka phambi kwaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ma-creator akazange create umthakathi la emhlabeni, akazange create inyanga la emhlabeni, akazange create isifebe uNkulunkulu. Wa-create abantu bakhe ba-create balungile, bathi khathi la kufeke abantu i-dustbin yakhona isuka ukuthi uhokho, ngoba uNkulunkulu phela yena ucreate isihokho, acreatela Satan. Mara abantu balandela Sathane, balandela yonke inyanga yaSathane, basuke sibangcole nabo. Therefore baqualify ukuthi bayongena esogweni. I-dustbin yabantu ekubhema isihokho, i-dustbin yethi ingwababani isihokho, i-dustbin yabantu okwenza ama-abortion isihokho, i-dustbin yabafakazi namabhruku laPostolasi. Nokuthi hayi bagcwele abantu laba, banabafundisi, angithi afundiseni ungabathi ingwababani nabo, yakuthi abantu baphathe abantu babangeni, uyabanyanya uNkulunkulu abafundisi benu, yakuthi abisabo bayafeba, babhiselana baphathe abantu babangeni, banyanyisa uNkulunkulu abafundisi labo, nilandlela bona, nabafundisi ukuthi bayaloya, nabafundisi ukuthi bayakhenga, inja iyatalisa, iyabaleka, bayitalisa, bayishiya. Ungaba njani ugijima otokunikela uma uvoletha indzaba umntwana wePostolasi? Akekho njengawe, ungalinganiswa, awusithi phakathi, awusithi akekho Baba wethu wasezulwini, uNkulunkulu wethu oyingcwele, nabantu bakho uNkulunkulu siyababeka uNkulunkulu esandleni zakho, siyabakhulekela simakathi egameni leNkosi yami uJesu Kristu. Sicela uNkulunkulu balamlele kululaka laSathane ukuthi ulibekile uNkulunkulu esogweni, ukuthi uma bangena abantu bangasindiswanga uyoba babhizi nabo. Siyabakhulekela simakathi egameni leNkosi yami uJesu. Uma ucreate isihoko simakathi, wacreatela Sathane, awuzange ucreatele umuntu, kodwa ukuphikisana nawe umuntu wenza ukuthi bayolakha nabo egameni leNkosi yami uJesu Kristu. Isathi extension wayisola minisisi yawo yentumbuluko ungayi-oni tempele yeleyo utatihlamulela siku ufaka khoma miri wa wena kahle ukhome hi ndlela ya kahle ku ri siku ufaka u ta nghena tilo ra Xikwembu. I Bibele miri wa wena i tempele ya Xikwembu, wo hanya ka woho a hi wa wena, moya wolowo u nga ndzeni ka wena wa ku durha, a ku na kun'wana u nga ta wu kuma kona. Loko wu ona u ya ku tihlamuleleni, amukela leswi Xikwembu xa ku nyika swona, wa tiva pfumela vutima bya wena byi dzunisa Xikwembu, wa ku tshuka khensa ku tshuka kwalomu ka wena ku dzunisa Xikwembu. Loko u na matino ona ya kuma ya ri hayi khala yin'wana tsaka hi wona, u nga zi u faka ti-dis gold, matino we ya tsakisa Xikwembu, minona ya wena yi komile Xikwembu xa yi rhandza, tindleva ta wena ti saseke ti nga na masuluvele.
khesa xikwembu u nga zi u endla leswi xikwembu xi nga ku vekisa swona na wa wu pfumeli ku leswi u nga swi endla un'wana afika a tatisa ka swona why u fanele xikwembu xi pfumela u fika u tatisa ka leswi u nga endla hi xona eka miri wa wena amukela leswi xikwembu xi nga ku vekisa swona u ta fa u nghena tillo ra xikwembu a hi khongele makwerhu wa mina evitweni ra matimba ra Jezebel bonke abafuza uSathane bazokufa. Lezi zankulunkulu kuGenesis uSathane ulahlela emhlabeni ethukuthele eyazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. uSathane umkhohlisi okhohlisa abantu ukuthi baphile ngalendlela yobubi abaphile ngendlela engamesaba uNkulunkulu abagoba noma yini abayenze noma yini abayenze imikhuba emibi efuza uJezebel kodwa uyabayenga ukuthi isikhathi sihambe bashone bengalazanga iqiniso ukuthi mabezoshona bazongena esihogweni kodwa uNkulunkulu icebo lakho ukuthi akafuna ukuthi umuntu afele sonweni. Namhlanje mntaka baba siyakushubayeza siyakucela sithi uNkulunkulu akakusize awuphenduke repent come back to God. Uyela kuNkulunkulu usasezongethana lokuphila emhlabeni. Uyela kuNkulunkulu usasezongethana lokuphila emhlabeni. Asazi ukuthi mhlawumbe kusasa uzobe ungasekho kodwa ufela kuphi na? Ufela emanyaleni, ufela emfebeni, ufela ebugebengeni, ufela ekuloyeni, ufela ekungawabeni, ebufebeni. Namhlanje sithi repent, come back to God. So that a chance namhlanje. Come back to God. Repent. Buyela kuNkulunkulu. Repent. Buyela kuNkulunkulu. So that a chance emhlabeni lokuthi ungalungisa. uNkulunkulu akanayo idustbin yabantu. Ufuna ukuthi wonke umuntu asindiswe. Ufuna ukuthi wonke umuntu abuyele kuyena. Ngoba you as a man, you as a human being, you have been formed with the image of God. Ukuthi wena ufana noNkulunkulu. uNkulunkulu akafuna ukuthi uyalahleka. Kodwa uSathane uyakhohlisa ukuthi awuphile impilo engamesaba uNkulunkulu, awuphile impilo enga-honor uNkulunkulu, bese uzokuthi uzothola ukuthi uzoya esihogweni. Kodwa uNkulunkulu uyakudinga namhlanje uthi ubuyele ekhaya, buyele ekhaya. Ngoba bonke abafuza uJezebel bazoya esihogweni, bonke abafebayo, bonke abatshontshayo, bonke abaloyayo, bonke ababulalayo bazoya esihogweni. Amen. Bonke benza imikhuba yonke yamanyala. 20-23 kepha enginakho okungihluphayo ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebel lo ozibiza ngoprofetikazi ukuba afundise adukise izinceku zami ukuze zifebe futhi zidle okuhlatshelwe izithombe. Ngamnika ithuba lokuba aphenduke kodwa akavumi ukuphenduka ebufebeni bakhe. Manje ngimphosa embhedeni nalabo abaphinga naye ngiyawubaphosa ekuhluphekeni okukhulu ngaphandle kokuba baphenduke emisebenzini yakhe. Amen bazalwane. Njengoba izwi likaNkulunkulu selifundiwe lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu into emkhalaza kakhulu lokuthi nilandele uJezebel. Nilandele uJezebel. Nilandele imikhuba yakhe. Nilandele izimfundiso zakhe. Amen bazalwane. Uningenise ebufebeni. Amen bazalwane. Nifebe ngemfundiso zakhe ozibuza ukuthi yena ongumprofetikazi. Ukhuluma amanga. Ufebisa nabafundisi. Amen bazalwane. Namhlanje somemezela indaba kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi uyakhathazeka uNkulunkulu ngempilo yabantu abalandela impilo kaJezebel, abalandela imikhubo kaJezebel. uJezebel enzisa abantu isono. uJezebel enzisa abantu ubufebe. Namhlanje emhlabeni noma eFosforasi ufeba kanje ulandela uJezebel.
kodwa uNkulunkulu uthi kuJezebeli nawo bonke abalandela imikhuba kaJezebeli uNkulunkulu uzawabhubhisa ngoba ubanikela ithuba lokuphenduka. Amen bazalwane. Nawo namhlanje sisakhona emfosolekazi uNkulunkulu usawuphile ithuba elokuphenduka. Uhamba kanje uyenza imikhuba emibi kodwa uNkulunkulu usawunika ithuba to repent ukuthi uphenduke ubuyele kuyena. Namhlanje uyenza imikhuba emibi, uyafeba, uyaloya, uyahleba, uyabulala, ulandela imikhuba kaJezebeli. Kodwa isigcino sikaJezebeli ukufa. Amen. Amen. Isigcino sikaJezebeli ukufa, ukulahlelwa emlilweni. Nawo namhlanje uNkulunkulu usakuphila ithuba lokuthi uphenduke ubuyele kuyena uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akanayo idasti yokulahla umuntu kodwa umuntu ongaphenduki uNkulunkulu uthi uzakumbhubhisa. Amen. Namhlanje emasontweni, namhlanje emakhaya, imikhuba kaJezebeli uthi Jezebeli abantu mabadle izinto ezihlatshwela amadlozi. Namhlanje abantu bakhoza amadlozi awuzenzi wena ulandela imikhuba kaJezebeli phela. Amen. And uNkulunkulu uthi imikhuba kaJezebeli yonke izongena emlilweni. uNkulunkulu uzakubhubhisa bonke abalandela uJezebeli. Namhlanje saphiwa ithuba lokuthi ungaguquka, ungabuyela uNkulunkulu, ungabuyela ekhaya. Uthi uNkulunkulu namhlanje kukodwa okumkhathazayo ukuthi nabantu emhlabeni ezinguJezebeli. uNkulunkulu uthi bonke abafuza uJezebeli bazakubhujiswa. Amen. Namhlanje senethuba emhlabeni lokuthi ungabuyela ekhaya, ungaguquka, ungalungisa kahle noNkulunkulu. Kuthi wena uma lo mhlaba lo ugobha noma sowudle emhlabeni ungekufeni. Uthi bonke abalandela uJezebeli bazakufa nokufa. uNkulunkulu unokuphila, ungangalela uNkulunkulu, ungalandela izwi lakho, uphila kungcwele, uzakulingena izulu. Kodwa bonke abaphila impilo yamanyala, impilo yobufebe, impilo yobudwala, uNkulunkulu uthi uzawubabulala. Uthi bonke abafuza uJezebeli bazokulahlela emlilweni. Nawe uJezebeli waphiwa ithuba lokuthi makaphenduke, kodwa uJezebeli akaphendukanga. Nawe namhlanje siyabameza namhlanje emfosolekazi sithi awuphenduke, buyela kuNkulunkulu. Namhlanje siyabameza emhlabeni sithi buyela kuNkulunkulu, uphenduke, repent from your sins, because uNkulunkulu uyakufuna. Kodwa bonke abangaphenduki bazakushona. Bonke abangaphenduki uNkulunkulu uzababhujisa. Amen. Bonke abangaphenduki, repent from your sin, come back to God. uNkulunkulu uyakudinga. Come back to God. uNkulunkulu kuyena kunokuphila. Come back to God. uNkulunkulu kunokuphila. Buyelani kuNkulunkulu makhomo. Namhlanje siyabebeza emfosolekazi. Sizavothandwa likaNkulunkulu ukuthi kungabi nomuntu namunye ozakubhubha noma ukufa, kodwa wonke umuntu athole impilo engapheliyo. Everyone who accepts Jesus uzothola impilo engunaphakade. Bonke abafuza uJezebeli, bonke abafuza uSathane bazokufa. Lethi uNkulunkulu kuGenesis, uSathane ulahlela emhlabeni ethukuthele, eyazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. uSathane umkhohlisi okhohlisa abantu ukuthi baphile ngale ndlela yobubi, abaphile ngendlela yokungamesabi uNkulunkulu, abagona noma yini, abayenze noma yini, abayenze imikhuba emibi efuza uJezebeli. Kodwa uyabayenga ukuthi isikhathi sihambe, bashone bangalazanga iqiniso, ukuthi uma bezoshona bazongena esihogweni. Kodwa uNkulunkulu icebo lakho ukuthi akafuni ukuthi umuntu afele esonweni. Namhlanje mntaka baba siyakushumayeza, siyakucela sithi uNkulunkulu akakusize, awuphenduke, repent, come back to God.
buyela kuNkulunkulu usasechance yokuphila emhlabeni. Buyela kuNkulunkulu usasechance yokuphila emhlabeni. Asazi ukuthi mhlawumbe kusasa uze ungasekho, kodwa ufa ufela kuphi na? Ufa ufela emanyaleni, ufa ufela emhlabeni, ufa ufela ebugebengeni, ufa ufela ebuloyeni, ufa ufela ekungcwabeni, ebufebeni. Namhlanje sithi repent, come back to God. So that a chance namhlanje, come back to God, repent, buyela kuNkulunkulu, repent, buyela kuNkulunkulu. So that a chance emhlabeni yokuthi ungalungisa. uNkulunkulu akanayo idustbin yabantu.